un cow-boy recueillit une petite fille apache perdue. Ce qu'il ignorait encore, c'est qu'il venait d'adopter la fille d'une magnifique veuve apache. Avant de commencer cette histoire, pensez à soutenir la chaîne et à nous dire dans les commentaires d'où vous regardez. Le territoire du Nouveau-Mexique s'étendait, vaste et aride, sous un soleil d'après-midi qui écrasait tout de sa lumière. L'air portait la poussière comme une fine brume, soulevée par chaque souffle du vent. Sur ce paysage sans fin avançait lentement un cavalier, monté sur un cheval bai. Son corps semblait peser lourd dans la selle, les épaules larges, la barbe sombre couvrant un visage marqué par les années et les pertes. Il s'appelait Caleb, un éleveur qui, autrefois, avait vécu pour bien plus que la simple survie. Des années plus tôt, il avait enterré sa femme et l'enfant qu'elle portait, sous un grand peuplier, au bord de ses terres. Depuis, la cabane où il rentrait chaque soir n'était plus qu'une coquille vide. Il travaillait sans joie, réparait les clôtures, nourrissait le bétail, entretenait son ranch, mais sans espérance. Juste par devoir. Ce jour-là, il ne chevauchait pas pour le plaisir, mais pour vérifier une section de clôture souvent endommagée après les orages. Son revolver reposait à sa hanche, mais il ne s'en servait presque plus. Il fuyait les querelles, les drames, les morts inutiles. Sur la frontière, il avait appris que la mort arrivait trop facilement. C'est alors, au détour d'une crête, qu'il vit quelque chose bouger. D'abord, il pensa à un animal petit, chancelant, perdu. Mais en s'approchant, son cœur se serra. C'était une enfant, frêle, pieds nus, la peau brûlée par le soleil et la poussière, vêtue d'un lambeau de tissu qui avait peut-être été une robe. Elle n'avait pas plus de 4 ans. Caleb s'immobilisa, les rênes dans une main, l'autre sur sa cuisse. Une enfant seule, ici, ne pouvait signifier qu'un drame. Son regard balaya l'horizon, pas de cavalier, pas de fumée, rien. Juste le vent sec et le souffle de son cheval. La fillette tituba, manqua de tomber, puis continua à avancer sans but. Caleb descendit de sa monture, ses bottes frappant la terre dure. Il leva lentement une main pour lui montrer qu'il ne voulait pas lui faire de mal. Doucement, murmura-t-il d'une voix apaisée. Elle se figea, les yeux grands ouverts, tremblante. Un souvenir lui revint brutalement, celui de femmes et d'enfants errants après une attaque de colons, hébétés, coupés de tout ce qu'ils connaissaient. Il détestait revivre cela, mais la petite fille en était l'écho vivant. Il s'accroupit pour se mettre à sa hauteur. Ses yeux sombres croisèrent les siens, pleins de peur et de fatigue. Elle serrait dans sa main un morceau de tissu comme s'il s'agissait de la chose la plus précieuse au monde. « Tu es seul », murmura-t-il sans attendre de réponse. Une lutte intérieure s'empara de lui. Il savait ce que cela impliquerait de la recueillir. Les habitants du bourg n'avaient aucune pitié pour les enfants apaches. S'il la ramenait chez lui, il serait à son tour jugé. Mais il savait aussi qu'une nuit de plus dans cette nature hostile lui serait fatale, les coyotes, le froid ou les bandits auraient raison d'elle. Alors il prit sa décision. Il tendit lentement les bras. Elle hésita, figée, puis, comme si toute sa résistance s'effondrait, elle se jeta contre lui. Son corps était si léger qu'il crut porter un oiseau blessé. Il la serra doucement contre sa poitrine, sentant ses petites mains s'accrocher à sa chemise. Il venait de s'engager sur une route dont il ne pourrait plus jamais se détourner. Caleb la hissa sur son cheval, la plaça devant lui. Elle resta muette, le dos collé à son torse, serrant toujours son morceau de tissu. Le trajet jusqu'à la cabane lui parut interminable. Ses pensées tournaient sans répit. Qui était-elle? Avait-elle encore une famille? À mesure qu'ils approchaient du ranch, la lumière déclinait. La fumée s'élevait doucement du toit. Caleb poussa la porte de la cabane du genou, portant toujours la fillette dans ses bras. L'intérieur sentait le bois brûlé et le cuir ancien. Il l'installa près du foyer, sur une couverture pliée. Elle resta immobile, serrant ses genoux contre elle. Il lui servit de l'eau dans une tasse d'étain. Elle la but d'une traite, l'eau lui coulant sur le menton. Puis il fit cuire des haricots et lui donna à manger, une cuillerée à la fois. Quand elle eut fini, il prit sur une étagère un objet qu'il n'avait plus touché depuis des années, une poupée de chiffon. Sa femme l'avait cousue autrefois, en espérant qu'un enfant viendrait un jour remplir le berceau resté vide. Il la tendit à la fillette, et quelque chose changea aussitôt dans son regard. Elle la serra contre elle, se blottit sur la couverture et s'endormit presque aussitôt, le feu crépitant doucement. Caleb resta là, à la regarder dormir. Pour la première fois depuis des années,
la cabane ne lui parut plus tout à fait vide. Au petit matin, la lumière grise filtrait à travers les planches. Caleb se leva, remit du bois dans le poêle et regarda la petite dormir, paisible, la poupée serrée contre elle. Il savait déjà qu'il ne pourrait pas l'abandonner. Pourtant, il craignait ce que le monde penserait. Il lui donna à manger, lui montra comment se laver au seau, nettoya doucement ses égratignures. Elle ne disait toujours pas un mot, mais dans son regard, la peur reculait peu à peu. Lorsqu'il sortit pour vérifier son bétail, il sentit son cœur se serrer à l'idée de la laisser seule, même un instant. Il savait que quelque part, une mère devait la chercher, une femme qui pleurait peut-être encore son enfant disparu. Et en pensant à cette mère, Caleb sentit une douleur familière se raviver. Celle d'un homme qui avait déjà tout perdu, mais qui, sans l'avoir cherché, venait peut-être de retrouver une raison de vivre. Elle avait une mère. Et cette mère finirait par venir. Lorsque ce moment arriverait, Caleb devrait affronter tout ce qu'elle apporterait avec elle, qu'il s'agisse de paix ou de nouvelles douleurs. Il n'en savait rien encore. Tout ce qu'il savait, c'est qu'il ne pouvait pas se détourner. Il avait recueilli cet enfant, et quelles que soient les questions ou les conséquences, il assumerait ce choix jusqu'au bout. Cette nuit-là, tandis que le vent du désert faisait gémir les parois de la cabane, Caleb Arrowhead ressentit quelque chose qu'il n'avait plus connu depuis des années. Un sentiment de responsabilité, non pas seulement dicté par le devoir, mais né d'un lien plus profond. Il n'aurait pas osé appeler cela de l'espoir, il n'était pas encore prêt à cela, mais il en sentait le frémissement, et ce simple élan le tint éveillé jusque tard dans la nuit. Le lendemain, un vent rude balaya la plaine, faisant craquer les murs de bois. Avant le lever du soleil, Caleb sortit, scrutant l'horizon comme à son habitude, mais cette fois avec une vigilance nouvelle. L'enfant dormait encore à l'intérieur, serrant contre elle sa poupée. Il hésitait à la laisser seule, même pour quelques minutes, mais les bêtes réclamaient ses soins. Il travailla vite, il porta de l'eau, vérifia l'enclos, tout en repassant sans cesse les mêmes pensées. Qui avait abandonné cette petite? Où était sa famille? Et surtout, quelqu'un la cherchait-il? Vers la fin de la matinée, la fillette l'avait rejoint dehors. Ses petits pieds nus laissaient des traces légères dans la poussière. Caleb l'installa sur le perron, l'enveloppa d'une couverture, puis se remit à fendre du bois. Elle l'observait en silence, les yeux grands ouverts mais plus calme qu'avant. Il remarqua qu'elle restait adossée au mur de la cabane, comme si elle avait besoin d'avoir quelque chose de solide derrière elle. Ce réflexe lui rappela certains soldats revenus du front, toujours méfiants du vide, incapables de faire confiance à l'espace ouvert. Qu'une enfant vive avec une peur pareille lui serra l'estomac. Il posa la hache, s'accroupit près d'elle et murmura « Tu as bien un nom, non ?» Il ne s'attendait pas à une réponse. Elle cligna des yeux, entr'ouvrit les lèvres, mais aucun son n'en sortit. Caleb posa une main sur sa poitrine. « Caleb » dit-il doucement. Elle le regarda sans mot dire, puis baissa la tête. Il n'insista pas. La forcer n'aurait servi à rien. À l'intérieur, il réchauffa des haricots et du pain. Lorsqu'il lui glissa l'assiette, elle leva les yeux vers lui, hésitante, presque honteuse. Il comprit qu'elle connaissait la faim, mais pas la main tendue. Il poussa l'assiette vers elle. Elle mangea d'abord lentement, puis plus vite, avant de ralentir à nouveau. Dans son regard, un léger apaisement se dessina, le tout premier signe de confiance. L'après-midi, alors qu'il réparait l'enclos, la fillette se figea soudain, fixant la crête au loin. Caleb suivit son regard et aperçut une silhouette avançant à travers la végétation, d'un pas lent mais décidé. Son instinct réagit aussitôt, il saisit le fusil posé près de lui. La silhouette se précisa. Une femme à la peau cuivrée, les cheveux noirs tressés de lanières de cuir. Sa robe en peau de daim, ornée de perles, était déchirée et couverte de poussière. Elle avançait avec peine, épuisée, mais sans s'arrêter. Caleb sentit sa gorge se nouer, il comprit avant même qu'elle parle. La fillette, elle, s'était figée. Puis, d'un cri, elle s'élança et courut droit vers la femme. Celle-ci tomba à genoux, l'enlaça avec force, pleurant et riant tout à la fois. Des mots jaillirent de sa bouche, en apache, que Caleb ne comprit pas, mais dont le sens, le soulagement était évident. La mère palpa chaque membre de l'enfant, vérifiant qu'elle était entière, avant de la serrer de nouveau contre elle. Caleb, le fusil baissé, resta immobile, le cœur battant. Dans les yeux de la femme, il lut la vérité, elle croyait sa fille perdue. Le chagrin restait gravé en elle, mais il venait d'être brisé par la joie.
En se relevant, vacillante, tenant sa fille d'un bras, il vit combien elle était maigre, le visage creusé, les épaules meurtries. Il détourna un instant les yeux par respect, puis parla d'une voix posée. Elle était seule. Je l'ai trouvée il y a 2 jours. La femme hocha la tête et répondit dans un anglais hésitant. Vous l'avez protégée. Sa voix était rauque, brisée par la soif et le silence. Caleb acquiesça. Elle a mangé. Elle est au chaud. Elle chancela, il s'avança pour la soutenir. D'abord, elle refusa par fierté, puis céda, épuisée. Il la guida vers la cabane, la fit asseoir, lui donna de l'eau. Elle but avec avidité avant de tousser. La fillette, blottie contre elle, murmura enfin quelques mots dans sa langue, les premiers sons que Caleb entendait d'elle. Il resta debout, appuyé à la table, observant en silence. Quand il demanda doucement ce qui s'était passé, la femme répondit d'une voix tremblante. « Des pillards. Ils ont tué mon mari. Je croyais ma fille morte. Je cherche, toujours je cherche. » Caleb baissa les yeux. Il connaissait cette douleur. Il pensait à la tombe derrière la cabane, à toutes ces années de solitude. Le silence pesa, rompu seulement par le feu et la respiration apaisée de l'enfant. Il comprit alors que tout venait de changer. Il prit sa décision simplement, comme 2 nuits plus tôt. « Vous resterez ici. Toutes les 2. » La femme resta interdite, puis hocha lentement la tête, émue. La fillette se réfugia contre elle, mais cette fois, son regard vers Caleb n'était plus craintif, il y avait de la reconnaissance. Cette nuit-là, ils furent 3 dans la cabane. L'enfant dormait entre eux, la mère l'enlaçant, tandis que Caleb veillait près du feu. Son monde, jadis figé dans le deuil, venait de s'élargir. Et, sous le poids de cette nouvelle responsabilité, il sentit poindre une émotion qu'il n'osait nommer, la promesse d'un renouveau. Les jours suivants s'installèrent dans une routine douce et silencieuse. La fillette riait parfois lorsqu'il nourrissait les poules. La femme chantonnait en réparant du linge. L'air de la cabane changeait, empli du parfum des herbes qu'elle faisait bouillir dans ses potages. L'endroit n'était plus un simple abri, il devenait leur foyer. Pourtant, une inquiétude persistait. Si des pillards rôdaient encore, ou si les habitants du bourg apprenaient qu'un éleveur blanc vivait avec une femme apache et son enfant, les ennuis ne tarderaient pas. Mais chaque fois qu'il la voyait redresser la tête, fier malgré la fatigue, Caleb se rappelait que survivre, parfois, c'était déjà résister. Ce n'était pas une situation que l'on pouvait négocier avec la société. C'était un fait, une réalité simple, elle n'avait nulle part où aller. Et lui avait choisi de ne pas les laisser retourner dans le désert. Cette décision, silencieuse mais ferme, guidait désormais leur jour. Un soir, le vent s'éleva, cinglant à travers les plaines. Caleb rentra tard, tirant derrière son cheval le corps d'un cerf abattu. En entrant, il trouva la veuve accroupie près de l'âtre, remuant un ragoût d'une main tout en soutenant sa fille de l'autre. L'encolure de sa robe s'était de nouveau déchirée à cause des travaux du jour. Elle la rajusta aussitôt, mais semblait avoir perdu la force de se soucier encore de la pudeur. Caleb détourna le regard, honteux de la chaleur qui lui monta soudain au visage. Il s'occupa à suspendre la viande et à se laver les mains, tentant de calmer le tumulte de ses pensées. Après le repas, tandis que l'enfant dormait, la femme resta assise près du feu. Ses cheveux, autrefois tressés serrés, tombaient à présent librement sur ses épaules. Elle faisait tourner entre ses doigts la poupée de chiffon de sa fille, comme si elle la réparait sans aiguille ni fil. Caleb, assis en face d'elle, les bras croisés, fixait les flammes. Le silence entre eux s'étira longuement, mais, cette fois, il n'était plus pesant, il semblait chargé d'attente. Elle finit par lever les yeux vers lui. « Tu prends soin d'elle » dit-elle en désignant la fillette endormie. Son anglais était hésitant mais clair. Elle avait besoin de quelqu'un. « Vous n'étiez pas encore là » répondit Caleb avant d'ajouter plus doucement « Je ne voulais pas te remplacer. » Les lèvres de la femme frémirent d'un sourire à peine esquissé. « Tu n'as rien pris. Tu as rendu. » Ces mots l'atteignirent profondément. Caleb sentit sa poitrine se resserrer. Il aurait voulu lui dire que, dans les villes, les hommes parlaient avec mépris des femmes apaches, comme si elles n'étaient pas humaines. Mais il se tut. Il préféra murmurer simplement « Tu l'as sauvée. Tu as fait plus que moi. » Elle secoua la tête, les yeux brillants. « J'ai cru la perdre, dit-elle. » Sa main se porta à son visage, ses épaules tremblèrent.
Caleb posa instinctivement la sienne sur la sienne. Sa peau, rude de voyage, était pourtant douce sous sa paume calleuse. Elle ne la retira pas. Ils restèrent ainsi un long moment, unis par le feu et le silence. Puis elle inspira profondément et laissa ses doigts effleurer les siens, un geste minuscule, mais plus fort que des mots. Cette nuit-là, lorsqu'il voulut se lever, elle se pencha vers lui. Leurs épaules se touchèrent. Caleb se tourna, et avant d'avoir le temps d'hésiter, ses lèvres rencontrèrent les siennes. Le baiser fut bref, incertain, mais lorsqu'ils se séparèrent, elle le regarda sans peur avec une acceptation tranquille. Le murmure de l'enfant les ramena à la réalité. Ils s'éloignèrent, chacun replié dans son silence, mais quelque chose avait changé. Caleb resta éveillé longtemps. Il pensa à sa femme défunte, à la tombe sous le grand peuplier. La culpabilité le mordait, mais, plus forte encore, montait un sentiment qu'il n'avait pas ressenti depuis des années. La vie, fragile mais réelle, habitait de nouveau sous son toit. Était-ce suffisant pour recommencer? Il ne le savait pas encore. Au matin, il trouva la femme dehors, étalant une peau de cerf sous le soleil naissant. Quand elle leva la tête, ses cheveux se mêlèrent au vent, et pour la première fois, elle lui sourit vraiment. Ce n'était qu'un sourire léger, mais il lui ébranla le cœur. Il ne l'aurait pas encore nommé bonheur, mais cela y ressemblait. Il savait pourtant que les jours paisibles ne dureraient pas. En ville, les langues parleraient. Les voisins jugeraient. Mais en la regardant, avec sa fille jouant à ses pieds dans la poussière, Caleb sentit sa décision se graver plus profondément encore. Quoi qu'il arrive, il ne les renverrait pas. Les jours suivants s'écoulèrent au rythme simple de la survie, mais tout avait changé. Le souvenir du premier baiser restait suspendu entre eux, comme un secret silencieux. Leurs regards se croisaient différemment, leur silence portait un autre poids. Puis vint la maladie. La petite toussa d'abord faiblement, puis la fièvre monta. Caleb fit tout ce qu'il pouvait. Des compresses d'eau fraîche, des herbes, des prières muettes. La mère pleurait, murmurant dans sa langue des mots que Caleb ne comprenait pas, mais dont il sentait la détresse. Il resta à ses côtés, infatigable, déterminé à ne pas revivre la perte qu'il avait déjà connue. 2 nuits passèrent avant que la fièvre ne retombe. Lorsque la fillette respira enfin calmement, la veuve éclata en sanglots et se jeta contre Caleb, l'embrassant avec la force du soulagement et de la reconnaissance. Il répondit à ce baiser sans réfléchir. Ce fut à la fois une promesse et un aveu. Le lendemain, l'enfant ouvrit les yeux, faible mais souriante. Le soleil traversait la fenêtre et la cabane semblait différente, moins froide, moins seule. Un lien invisible les unissait désormais, plus fort que la peur, plus fort que la honte. Mais le monde autour d'eux, lui, ne tarderait pas à remarquer. Les rumeurs viendraient, les regards, les menaces. Caleb le savait. Pourtant, en la voyant, là, assise près du feu, sa fille blottie contre elle, il se fit un serment. Quoi qu'il arrive, il ne les abandonnerait pas. Il ne la regarda pas lorsqu'il parla, occupé à tailler des bandes de cuir pour réparer ses harnais. La veuve, assise non loin, suspendit son geste, l'aiguille encore entre les doigts. « Ils veulent qu'on parte », dit-elle d'une voix hésitante, son anglais brisé mais compréhensible. Caleb leva enfin les yeux vers elle, le regard ferme. « Certain, peut-être. Mais ça n'arrivera pas. » Elle le scruta, cherchant la moindre fissure dans sa détermination. N'en trouvant aucune, elle hocha simplement la tête, bien que la peur demeurât dans ses traits. Plus tard dans la nuit, croyant qu'il dormait, elle s'assit près de l'enfant endormi, la tête penchée, murmurant dans sa langue d'origine. Caleb reconnut ce murmure, une prière. Pas pour elle-même, mais pour la sécurité de sa fille. Son cœur se serra. Il lui avait donné sa parole, mais ici, les mots seuls ne suffisaient pas toujours. La tempête arriva plus tôt qu'il ne l'avait prévu. 3 cavaliers apparurent un soir, à l'heure où le soleil disparaissait derrière les collines. Caleb les vit venir du yard, soulevant un nuage de poussière. Leur allure semblait décontractée, mais leurs yeux disaient autre chose. Il en reconnut 2, des ranchers du coin, ceux-là même qui avaient déjà laissé échapper quelques paroles hostiles. Le 3e, inconnu, portait sur le visage un air qui annonçait clairement qu'il ne venait pas pour échanger des politesses. « Bonsoir », lança l'un d'eux d'un ton ironique en tirant sur les rênes près de la clôture. « On dit que tu t'es trouvé de la compagnie particulière, non ?» Caleb se redressa, les mains vides, mais le regard solide. « Dis ce que tu as à dire. »
L'homme cracha dans la poussière. On n'aime pas trop voir des gens de son espèce s'installer par ici. Tu ferais mieux de la renvoyer avant que d'autres ne décident de s'en charger à ta place. Derrière lui, la porte de la cabane grinça. La veuve venait de sortir, sa fille serrée contre sa jupe, les yeux écarquillés. Caleb sentit la chaleur lui monter au visage en les voyant exposés à ses regards pleins de mépris. Les yeux déranchés glissèrent sur elle, s'attardant sur sa robe déchirée, sur ses formes. Caleb serra les poings, mais resta immobile. « Elle et la petite restent ici », dit-il d'une voix basse et tranchante. Le troisième cavalier éclata d'un rire sec. « Personne ne va te laisser jouer au mari avec une indienne et son mioche métisse. Tu vas attirer des ennuis à tout le monde. » Caleb fit un pas vers eux, les yeux durs comme la pierre. « Elles sont sous mon toit. Et sous mon toit, c'est moi qui protège. Si vous voulez voir jusqu'où va ma parole, descendez de vos chevaux. » Un silence pesant tomba. Le cuir des selles grinça, le vent gémit dans les arbres. Les hommes échangèrent un regard, jaugeant leur chance. Caleb ne bougea pas d'un pouce. Toute sa stature respirait la résolution. Finalement, le premier cavalier cracha. « Ce n'est pas fini, tu verras bien. » Ils tournèrent bride et s'éloignèrent dans un nuage de poussière. Caleb les regarda disparaître, puis se retourna vers la cabane. La veuve était toujours sur le seuil, sa fille serrée contre elle. Leurs regards se croisèrent, larges, inquiets, mais déterminés. « Tu risques ta vie encore, » dit-elle, la voix tremblante. Il s'approcha doucement. « Je t'ai dit que ta place est ici. Personne ne vous chassera tant que je serai en vie. » Cette nuit-là, après que l'enfant se fut endormi, la veuve s'assit face à Caleb, près du feu. Le poids de ce qui s'était passé planait encore entre eux, mais sous la peur, quelque chose de plus fort prenait racine. « Tu combats pour nous, même quand le danger te vise, » murmura-t-elle. « Pourquoi ?» Caleb baissa la tête, la voix rauque. « Parce que j'ai déjà trop enterré. Je ne t'enterrerai pas toi aussi. » Son regard ne vacilla pas. « Vous deux, tu dis ?» reprit-elle doucement. « Oui, » répondit-il. « Toi et ta fille. Vous êtes à moi maintenant que le monde l'accepte ou non. » Les yeux de la veuve s'embuèrent. Lentement, elle se leva, franchit l'espace qui les séparait et posa une main sur son bras. Le feu dansa sur leur visage. Puis elle se pencha et déposa un baiser sur ses lèvres. D'abord timide, puis plus profond, plus vrai. Caleb glissa une main sur sa joue et elle s'abandonna contre lui. Ce n'était plus un geste de peur, mais un choix. Quand ils se séparèrent, leurs fronts se touchèrent. « Nous restons, » murmura-t-elle. « Ensemble. » Caleb ferma les yeux un instant. Après tant d'années de silence et de perte, cet acte resté était le plus difficile et le plus vrai qu'il ait jamais accompli. La cabane, jadis simple refuge contre le désert, abritait désormais 3 villiers par un fil fragile, mais solide. Et chaque nuit qui passait rendait ce lien plus fort. Le lendemain matin, l'air semblait différent. Moins de peur, plus de certitude. Caleb savait que la menace reviendrait sous une autre forme peut-être, mais il avait tracé sa ligne. Plus question de reculer. La veuve se déplaçait avec discrétion, sa fille accrochée à ses jupes. Caleb, lui, sortit avec son fusil pour vérifier les clôtures. Il ne cherchait pas le gibier, mais les hommes. Le paysage s'étendait vide à perte de vue, et ce silence-là n'avait plus rien de paisible, c'était celui de l'attente. À son retour, il trouva la veuve dehors, suspendant des lanières de viande séchée. Une couture défaite battait au vent, et le soleil faisait briller ses cheveux sombres. Elle lui adressa un regard nouveau, moins de peur, plus de confiance. Sa fille jouait à tracer des formes dans la poussière avec un bâton, fredonnant doucement. La scène le frappa, la vie reprenait, malgré tout. Ce soir-là, la veuve s'assit plus près du feu qu'à l'accoutumée. « Nous sommes en sécurité ici ?» demanda-t-elle. Caleb la regarda longuement. « Assez, » répondit-il. « Pas parce qu'il n'y a plus de danger, mais parce que je me tiendrai entre vous et lui. » Elle posa alors une main sur son genou, d'un geste sûr. « Alors nous restons. » Les jours suivants se passèrent sans incident. Caleb chassait, réparait les clôtures, elle cuisinait, cousait, prenait soin de la fillette. Un matin, l'enfant l'appela « Péa » sans réfléchir. Caleb se figea, les mots le frappant en plein cœur. La veuve l'entendit, les larmes aux yeux, mais resta silencieuse,
Tout était dit. La cabane changea peu à peu. Elle balayait chaque jour, plaçait des fleurs séchées dans une boîte de conserve, cousait des couvertures. Caleb, de son côté, fabriqua un vrai lit pour l'enfant. Et un soir, debout sur le seuil, il comprit que ce lieu n'était plus un tombeau pour sa peine, c'était redevenu une maison. Un soir d'hiver, tandis que le vent secouait les murs, la veuve murmura. « Tu as beaucoup perdu, mais maintenant, tu nous as. »« Oui, » répondit-il d'une voix étranglée. « Et je ne vous laisserai pas partir. » Leur baiser, cette fois, n'avait plus rien d'incertain. Il était plein, assuré, vivant. Quand elle reposa la tête sur sa poitrine, Caleb sentit, pour la première fois depuis longtemps, la paix s'installer. Au printemps, la terre reverdit. Caleb travaillait au champ, la veuve plantait des herbes et la fillette courait pieds nus dans la cour, riant aux éclats. Un après-midi, Caleb sculpta une petite figurine en bois, 2 silhouettes grandes et une plus petite entre elles, les mains liées. Il la posa sur la table sans un mot. La veuve, en la voyant, couvrit sa main de la sienne, les yeux brillants. Cette nuit-là, dans le silence du foyer, elle murmura dans son anglais maladroit. « Nous sommes une famille. » Caleb l'embrassa longuement, sa voix basse contre son oreille. Et ainsi, dans cette cabane perdue aux confins du Nouveau-Mexique, autrefois remplie de solitude et de deuil, s'était formée une famille, non par le sang, mais par le choix. La douleur de Caleb avait cédé la place à quelque chose de plus fort, de plus vrai, le courage de rester. Il les avait choisis. Et elles, à leur tour, l'avaient choisi. Peu importait désormais ce que pensait le monde au-delà de leurs portes, à l'intérieur, ils étaient enfin entiers. Fin.